þetta er hlaðvarpið Vaknaðu. Ég heiti Stefanía Sigurdís. Og ég heiti Ásthildur. Og hingað er komin til okkar Eva Harðardóttir, sem er bara mikill heiður af því að hún hefur gert ansi margt á sinni lífstíð að mínu mati og hérna ætlum að fá nokkur orð út úr henni. Og er okkar uppáhaldskennari. Já, eins og við sögum í fyrsta hlaðvarpið okkar, ef þið er búin að hlusta það. Þá hérna, þá ertu það vissulega. Já, takk fyrir það. Það er heiður að fá það að vera nefnir. Það er bara heiður sömu leiðir, sko. Það er ótrúlega, ótrúlega góða nafnbót. En það sem við byrjum alltaf á er að hérna, byrja fólk að skilgreina sig. Að því okkur finnst mjög áhugavert að pæla í sem sagt, hvernig fólk sér sjálf á sig. Já. Af því að það sér enginn þig eins og þú. Hver ertu, Eva? Akkurat. Ég, hérna, mér erst þetta, ég er svolítið svona skilgreininga nörd líka, sko. Mér erst gaman að pæla í þessu. Og ég held að ég er auðvitað bara, hérna, margar, maður á margar sjálfsmyndir og á hverjum tíma fyrir sig. Og ég er auðvitað kennari og ég er rosa mikill kennari og, hérna, og það er svona, þú veist, líka bara svona eftir því sem ég eldist. Og því sem maður eldist þá vex maður svona meira inn í sjálfan sig líka. Það er svona oft svona, svona að já, ok, ég er bara þessi típa. Og það er bara allt í lagi. Og ég held að svona kennara hluturki sé alveg bara eitthvað sem er rosa stór hluti af mér, þú veist, bara í daglegu lífi. Og ég hef alveg prófað að vera ekki kennari og sinna öðrum vinnum og þá sakna ég alltaf ótrúlega mikið að kenna. Þannig að hérna, ég er kennari. Og ég er kannski líka svona, ég veit ekki, einhver ævintýra manneskja, svona opin fyrir nýjum hugmyndum og alltaf svona leita og skoða og til ég að prófa nýtt. Og ég er áhuga manneskja fólk, mist fólk ótrúlega skemmtilegt. Og ungt fólk, ótrúlega skemmtilegt. Þannig að, hérna, já, ég veit ekki, ég er doktorsnemi líka núna og ég er kannski að vera kennari er líka svona fyrir mér líka svolítið alltaf að vera nemandi og mér finnst alltaf ótrúlega gaman að vera líka í nemandarhlutverki og vera að læra. Þannig að það er svona, núna er ég að gera það. Og svo er ég fjölskyldumannskja, ég mamma. Ég meina spurningu með móðurhlutverki. Já. Út af því að maður eftir þegar við komum heim til þín og vorum að horfa mynd í tíma. Já. Þá löpuðum við inn og ég sá þú í bleikan vegg. Og ég var bara, já, hérna, áttu dóttur. Og síðan sá ég hvað, dökkgráan vegg. Já. Bara, já, áttu líka strák. Já. Og þú sagðir að vera öfugt, því að strákurinn er með bleikan vegg og stelpan er með dökkgráan vegg. Já. Og mér finnst það svo gaman því að það er svo oft foreldra sem eiga erfitt með að þú veist, leyfa krökkunum að vera dálítið svona litaglaðir og velja sína eigin liti. Þú veist, það er alltaf strax sett í hólfið bleikt og blátt, eins og við erum búin að vera að tala um. Þú veist, hvernig tekur þú því? Þú veist, hvernig er þú búin að vera að höndla þetta? Já, svona þessa jafnbreyttspælingu í uppeldinu og ég er uppeldisfræðingur í grunninn, uppeldis- og félagsfræðingur og svo tók ég kennaramenntunina, þannig að þannig ég er alveg búin að hugsa þetta rosa mikið og ég hugsaði þetta mjög lengi líka áður en ég eignaðist börn og það var svolítið svona stór ákvörðun fyrir mér að eignast börn. Það var alls ekki eitthvað svona sem að ég svona bara Upsi, upsi. Nei, og ég og maður minn var búin að vera lengi saman mörg ára hammar og hann bara, jæja. Og ég ætla bara, mjá. Og hérna, þannig að, veist, ég hafði alls konar hugmyndir áður en ég fór að eignast börn. Síðan, hérna, auðvitað gerist það einhvern veginn að maður líka eignast einstaklinga sem að maður, þú veist, sem eru bara mjög miklu einstaklingar bara fyrir utan mann sjálfan, sko. Og kannski er svona stærsta svona verkefni sem foreldri, það er einhvern veginn bara að sko treysta þessum einstaklingi fyrir að vera hann sjálfur alveg bara frá því að sko þeir fæðast og hafa einmitt einhvern veginn ekki kannski svona varpa ekki einhvern veginn mínum fyrirfram gefnu hugmyndum eða fordómum eða pælingum eða hérna á þessa einstaklinga, þú veist, á börni mín. Af því að en þau eru svo eru þetta bara hérna, af því að þau mótast svo náttúrulega svo ótrúlega mikið bara af því hvernig ég sé heiminn. Þannig að sko í sambandi við litavalið að þá var það bara þannig að við flytjum inn í hús og þau fengar velja sér herbergi og Hera, stelpan okkar, hún hefur aldrei verið eitthvað svona mikið fyrir, þú veist, stelpulega liti og ein ástæðan held ég fyrir því sé líka bara hún elst upp ekki alveg í svona vestrari umhverfi frá 2 til að verða 6 ára
heldur elst hún upp í Malawi í Suðaustur Afríku og það var bara töluvert mikið minna svona í hennar umhverfi þessar ofboðslega sterku staðalímyndir sem eru svona mjög vestrannar staðalímyndir einmitt stelpulíti eða stelpuklæðnað eða auðvitað voru við alveg í líka umhverfið þar sem að þú veist vestræn áhrif voru mjög greinileg en miklu minna þú veist við bara kannski horfðum á minna svona vestrænt barnaefni og klárlega var það ekki þú veist þemað í skólanum skiljiði sem að hún var í þannig að strák og stelpurum til dæmis bara eitt dæmi í Malawi eru þú veist það geta bara allir heitið Jón bæði strák og stelpur og það eitthvað sem náttúrulega bara tiltölulega nýkomi hérna á Íslandi Já, bara fyrir einu ári Já. Og hefur það bara alltaf verið svoleiðis Já, af því það er ekki í tungumálunum þeirra þá er ekki kallkyn kvenkyn Þannig að tungumáli bara býður ekkit upp á það að þú sért að segja, þú veist, hann sófinn og hún og sem að náttúrulega svona dý, eða þú veist, að því að maður, við eigum tungumál íslensku sem mjög karlæk oft Þú veist, eigum ráðherra og forseta og flugumann og þannig að þú veist, það alls konar svona sem auðvitað bara mótar okkur á mjög svona hérna bara óbeinan hátt en enga síður Þannig að ég veit ekki, ég reyni að vera mjög svona sko virkur uppalandi til jafnréttis og bara í jafnréttis umhverfi en hérna ég finn það samt alveg ég finn mun til dæmis bara alupan í bara svona hér á Íslandi og svo til dæmis bara í ekki jafn svona vestrænu umhverfi En til að kynna þig aðeins þá hérna ertu þú ert eins og sagðir kennari Já. Og ert núna að vinna í Menntaskólanum á Akureyri Já, og í sinnstunda kennslu við Háskólanum á Akureyri og Háskóla Íslands. Ok, og hvað ertu að kenna þar? Þar ég að kenna ýmislegt rannsóknar aðferðir meðal annars og svo kenn ég alltaf ótrúlega, ég hef alltaf verið að og áður en ég kom hingað norður að þá var ég aðjungt. Bara rannsakandi og kennari á Menntavísindasviði Háskóla Íslands. Og þar var ég að kenna svona þög og kannski pensum sem að tengist í raun og veru svolítið mikið einmitt jafnrétti, líðræði, svona félagslegu réttlæti og það svona mín rannsóknar áhersla. Hún liggur þar á fjölmenningu, fjölbreytileika, líðræðislegri menntun, svona samræði og samskiptum og bara hvernig við getum gert svona betri heim í gegnum menntun. Og ég lærði sem sagt í meistarnáminu mínu þá lærði ég svona alþjóðlega menntastefnumótun og í raun og veru bara alþjóða væðingu og hvernig svona breytingar sögulegar, menningarlegar og félagslega breytingar í bara samfélaginu, hvernig þær orka á hugmyndir okkar menntun og svo hvernig við getum látið menntun skipta máli í samfélaginu. Okay. Þannig svona þetta samband, svona þessa dýnamík. Þannig að þú myndir segja að vera mjög svona mikil jafnréttis, svona mjög jafnréttis sinni. Já, ég feministi, alveg, bara klárt mál og já, og mér finnst svona, og mér finnst sko hugtaki feminismi finnst mér í raun og verið líka ná töluvert lengra heldur en bara milli jafnrétti kynjana. Ég meina, mér finnst það í raun og verið fyrir mér, finnst mér að jafnrétti snúist auðvitað líka bara þetta þessa hugmyndu félagslegt réttlæti bara auka við mannréttindi hópa og þegar við tölum svona sko eitthvað sé til dæmis kynjað að þá finnst mér raun og veru að við getum verið að beita þeirri hugmynd á bara marga hópa ekki bara á konur og kalla heldur líka bara á jaðarsetningu ólíkra hópa í samfélaginu en þú veist ég alveg sammála því með feminisman þú veist ég þegar ég segi, mér finnst ég ekki þurfa að segja að ég sé jafnréttissinni og það mér finnst feminismi ná yfir svo mikið, þú veist bara líka fyrir mér. Ok, en mér finnst sko að því manstu þegar við tölum hérna hver munurinn er á að vera jafnréttissinni og vera feministi. Að því að vera jafnréttissinni þá ertu feministi, en að þú ert feministi þá ertu ekki endilega jafnréttissinni. Nei, þú getur verið mjög racist feministi í rauninni. Akkurat. Já, en ég skil sko bara að því við erum að tala þetta svona, hérna, þú segir þú sért feministi fyrst og fremst og feminismi getur átt við jafnrétti á mjög mörgum sviðum.
Já, í mínum huga svona ef maður hugsar þessa kynjuðu baráttu og ég hugsa þetta kannski bara svolítið í þú veist að þegar við hugsum bara tilbaka til fyrstu bylgju feminismans og það eru súfragetturnar og Bríet Bjarnhéðins hérna heima og þær eru að berjast fyrir einhverjum bara ákveðnum sko auknum mannréttindum. Og ég man ekki hvort ég muni eftir hérna í, þú veist, svo verður þetta svona hérna kennslutími. Já, samt mikilvægt. Að hérna, hvort ég muni eftir pælingunni borgaravitund og hvernig hún svona einhvern veginn, hvernig við getum látið hana aukast í raun og veru. Og fyrst kannski var hugmyndunum borgaravitund eða citizenship. Einhver svona pælingum að við hefðum einhver lagaleg réttindi, svo hefðum einhver pólitísk réttindi og svo hefðum kannski einhver félagsleg réttindi. Og svo erum við sífellt að byggja við þessa og við erum að víkka út þessa skilgreiningu. Og svo kannski líka núna í dag að þá erum við farin að tala að við þurfum líka eiga okkar menningarlegu réttindi og við víkkum út skilgreininguna á hugtakið og að sama skapi finnst mér í raun að vera að við horfum á feminisman að þá þessi barátta kynjana, barátta fyrir bættum og auknum réttindum kvenna, hún hefur síðan skila sér til og í raun að vera haldið áfram í baráttu til dæmis svartra eða í baráttu samkynneira eða trans eða og þannig hefur hún svona vaxi og það kannski pælingin mín að þegar að maður hugsar þú veist, já, ég feministi þá maður líka að hugsa, ég vil auki félagslegt réttlæti fyrir aðra hópa ekki bara milli hvern og kalla ég bara hugsa svona því að þú veist, eins og þegar fólk er að tala þetta, tala feminisma og jafnrétti og hérna, af því að þú útskýrir þetta svo flott fyrir mér svo hérna Af því ég bara sjálf var ekki alveg með hlutur og hreinu hver munurinn væri á milli feminisma og jafnrétti. Af því að feminismi er jafnrétti og jafnrétti er feminismi. Já, en jafnrétti sinni, þú veist, þegar við horfum á feminisma, eins og megum ekki gleyma því að þú veist, þetta hófst allt með, þú veist, kvenréttindabaráttunni og jafnrétti kynjanna. Og þú veist, mér finnst... Þegar það náttúrulega grunn gildi í raunni. Það byrjar held ég að rúta því að þetta byrjar allt á kona og kall. Já, en þú veist... Og völdin þar á milli. Algjörlega. Nefnilega, en mér finnst, þú veist, ég sem feministi geti ekki ímyndað mér að hafa eitthvað á móti þá einhverjum öðrum. Þú veist, og vera þá racist eða eitthvað svoleiðis. Þú veist, mér finnst bara að allir, þú veist, þessi bara mannréttindi skilur við. Og... þetta bara svona, ég held að hugmyndi sé svo, við meðum ekki gleyma því að feminismi er, þú veist, jafnréttisbarátta kynjanna. En, þú veist, og jafnréttisinni heldur utan þetta allt saman, þú veist. Jafnréttisbaráttu, þú veist, alla minnihlutahópa. Algjörlega. En svo þetta kannski bara svona svolítið spurning hvar maður svona setur fókusinn. Já, algjörlega, sko. En þess vegna ég bara að hugsa hvers vegna, sko, þú veist, eins og fyrir mig, ég myndi líklega að segja að ég væri jafnrétti sinni Algjörlega. En ég samt líka feministi, skilja þannig að þú veist, mér finnst það koma fyrst og svo kemur feministi Það er mjög skiljulegt, en almálega bara, þú veist þar, þú veist, út af fólki finnst svo skrítið þegar eitthvað svona þú veist, ef maður er eitthvað svona pirra sig á að fólk sé að kalla sig jafnrétti sinna og það fyrir alls ekki töðnar á mér, það eina sem fyrir töðnar á mér þar fólk er, já, ég er ekki feministi, ég er jafnrétti sinni Og það er kannski þá bara af því að þá og þá þurfum við kannski líka bara einhvern veginn að afbyggja þessa neikvæða orðræðu í kringum feminisman ég held að það sé kannski þá bara þú veist, þar er einhvern veginn fólk kannski að reyna að skilgreina sig eða aðgreina sig einhvern veginn frá einhverju svona tiltekinni baráttu eða tiltekinni hreyfingu Já, víst, ég finn fyrir mig eins og því ég myndi alltaf skilgreina mig fyrst sem feminista Og það er ekki út af því að ég vil bara jafnrétti fyrir kynin og víst, ekki kynþætti, heldur bara út af því að þannig víst, mér finnst gott, mér finnst gaman að kalla mig feminista. Ég er stolt að því að vera feminista. Algjörlega. Ég er stolt að því að kalla mig feminista. Já, já, sammála sko. Já, og þú veist, ég held að sé bara voðalega persónubundið. Já, ég held að sé líka munur af því að minna, ég held að þín, svona bara út af þín upplifun af feminisma kom kannski upplifin kringu jafnréttis baráttuna líka kom kannski frá Kosta Ríka, það ekki? Mjög svo. Já, það sem þú tókst mjög mikið eftir. Já, það sem þú tekur mjög mikið eftir svona þessu mun á kall og konu og svona. En fyrir mig eins og, þú veist, bara það eins og ég var ná ellheimili eða svona dalaheimili og bara það að sjá sko muninn á hvað fólk á dalarheimili getur gert á daginn og hvaða möguleikar bjóðast heim og síðan á bara venjulegum einstakling. Já. Þú veist, það er til dæmis, mér finnst það líka að vera jafnrétti. Jafnréttismál, já. Já, en þess að þú veist,
bara það eins og ég sest frá króknum sögurki og bara það að í bíóinu þú getur ekki þar kona sem á elliheimilinu sem getur varla farið í bíó því að það alltaf halda á henni hjólastólnum upp stigann sem ógeðslega mikið vesen. Já. Og hún datt einu sinni næstum daginn. Hérna eða fyrir einhver síðan. Og þú veist ég veit ekki, mér finnst bara svona þetta fyrir mig var held ég svona byrjunin á þessu. Svona eitthvað wake up call. Þá finnum bara svona, wow, þú veist, ha. Það ekkert verið að gera mér svo, eða sko, ég ætla ekki að segja ekkert, en allt og lítið svona búið upp á allskins hluti eins og gert fyrir venjulegt fólk. Já. En ég held að þetta sé bara mjög mikilvæg einmitt samræða og við erum núna, ég jafnréttisfulltrúi sem sett í menntaskóla núna og í þar í jafnréttisráði að þá finnst mér einmitt þetta svo mikilvægt að við séum að taka fyrir. Það nýbúnir að vera nemendamentabúið svona svipa og væri fyrra og hérna, þar voru einmitt tekin fyrir sko aðgengismál, hérna, málefni kynjana, málefni hérna, hinsegin fólks, málefni og öll þessi samþætting, allir þessi svona intersectionality skiptir svo miklu máli í dag að við einhvern veginn áttum okkur á því að hérna, þetta snýst ekki endilega einhvern tiltekna tvo hópa, heldur akkurát bara alla þessa litlu vasa og Algjöra. Hérna, þar sem að við erum einhvern veginn að reyna, hey, hér þarf að bæta úr félagslegu réttlæti þessa tiltekna hóps. Algjörlega, og það líka bara svona, það sem að máli er að það alltaf verið að setja okkur í tvo mismunandi vasa. Já. Og það var einhvern tímann sagt með eitthvað svona, hérna, að samfélagið mun ekki virka ef það ekki þessi tveir mismunandi hópar. Og ég svo innilega ósammálaði í. Þetta fyrst og fremst í hausnum á okkur og þetta vegna þess að við höfum gert þetta í svo langa tíma en það enginn að segja mér að við getum ekki endurhugsar hvernig við hugsuðum. Já. Af því það alltaf þetta uppfara sig. Algjörlega og mér finnst þetta líka svolítið snúast svona vald. Þetta eins og það sem við vorum að ræða þannig rétt áður en að þátturum byrjaði. Og þá vorum við að tala svona þetta með hvernig, þú veist, kennarar upplifa sig. Og mér finnst þetta svolítið sama þegar maður hugsar á, ok, ef að konur fá meiri völd, þá kallar þá minni völd. Eða ef að nemendur fá meiri völd, þá kennarar minni völd. Og að því að við erum svolítið svona einhvern veginn stíluð inn á það að hugsa þetta eins og einhvers konar svona baráttu. En ekki kannski það að við þurfum bara að auka við og bæta í raun og veru bara sko möguleika og okkar til þess að hérna, vinna saman í samfélaginu. Og ein ástæðan fyrir því þegar við fluttum hingað norður og ég sest, hef svona mína mesta kennslu reynsla mín, hún liggur bara á háskólastiginu og þar mjög auðvelt að vera bara svona kóngur á drottningi sínu ein ríki og bara þú veist, það ekkit eitthvað mikil samvinna sko á milli hérna kennara og ég get í raun að vera svolítið mikið svona bara ákveða hvað ég ætla að vera með og mér fannst tækifæri fólkið í því þegar að við fluttum hingað og ég fékk vinnu í menntaskólanum, þá sótti ég sérstaklega eftir því að fá að vinna inn í svona teimum eins og til dæmis í menningalæsi eða í fögum, þar sem að kennar að þurfa að vinna saman. Af því að það sko bara miklu lærdómsríkara fyrir mig sem kennara, heldur en bara að koma með eitthvað efni og hérna. Einmitt. Og þetta tengist þau þetta líka bara því sem vorum að ræða á þannig. Ég held þetta og kannski skilgreininguna á mér líka að hérna að það að vera kennari í mínum huga að læra. Akkurat. Þú veist, fyrst og fremst. Akkurat. Og hérna, að hafa tækifæri til að vera í einhverju samræði og einhverjum dialóg. Og... Út af því að ég man eftir í tíma, þá vorum við einhvern tímann að tala upplifun þína í Afríku. Já. Og vorum að tala hérna áðan að nöfnin væri ekki, þú veist, kyngreind. En þú veist, hvernig upplifur þú bara stöðu kynjana í Afríku? Þú veist, allt annað samfélag og, þú veist, Það er alltaf þessi hugsun hjá fyrst mér bara öllum að Afríka komi svo stutt, þeir eru komið miklu styttir en við. Já. En þú veist, ég myndi halda að þau séu kannski með einhver eiginleika sem við erum ekki með og bara, þú veist, það svo móti skilur við. Já, klárlega sko. Ég held að það eru auðvitað bara, þú veist, það er svo margt. Og þegar maður, þú veist, nú, bara Afríka er náttúrulega svo rosalega stór og svo rosalega misjöfn og bara löndin innan Afríku eru bara svo ótrúlega misjöfn þannig að veist, mín upplifun eru þetta kannski fyrst og fremst af Malaví sem að er land sunnan Sahara sem að hefur svona ákveðin einkenni þau lönd kannski en er líka sko hérna já þannig að þú veist það er partur af Suðaustur-Afríku en er líka partur af sko bara
sko nýlendustefnu Breta sem að þú veist sem síðan þú veist önnur lönd sem að kannski eru voru sem sagt nýlendur annarra landa Frakklands eða Belgíu eitthvað hafa síðan einhver ákveðin önnur einkenni skiljiði. Þannig að ég held að skipti rosa miklu máli að hugsa sögu Afríku í mjög svona víðu ljósi og sögulegu og pólitísku og menningulegu ljósi og hugsa okkur hvað þú veist hvernig hefur Afríka mótast af því hún hefur mótast í ótrúlega miklu ranglæti og alveg ofboðslega mikilli kúun sem eru þetta fyrst og fremst sko kúun vestrænna þjóða yfir hérna Afríkuþjóðum. Og þannig að þú veist það er svo sannarlega þú veist styttra og vega komin jafnréttisbarátta og konur hafa færri tækifæri og hérna og stúlkur þú veist hafa og ég meina það er svona stóra máli ég var að vinna fyrir UNICEF. Í menntamálum og vann bæði mjög mikið með menntamálaráðuneytinu í sem sagt Malawi og svo líka bara á skrifstofu UNICEF og líka út í sveitafélögunum eða beint með skólastjórum og skólum og litlum þorpum og þannig ég svona fékk mjög gott spektrum gat í raun og veru kannski svolítið svona sem svolítið sko einstakt að ég gat unnið alveg frá í raun og veru stefnumótuninni í menntamálaráðuneytinu og alveg niður í bara þú veist bara að vinna með kennurum og bara og það alveg þú veist það ekki sjálfgefið við erum ótrúlega heppin einhvern veginn að fá þessa innsýn sko akkurat og hérna og, þannig að sko já þannig að það ótrúlega stór verkefni og hérna og stærsta verkefni okkar var auðvitað bara að tryggja að stúlkur fengju að fara í skóla Einmitt. Og bara þessi, bara þetta aðgengi, bara að þú veist hérna að hérna stúlkur fengi jöfn tækifæri eins og strákar og þessi viðhorfsbreyting kannski líka að vinna í henni að hérna að bara menntun skipti máli og hérna hún og hún sé raun og verið þess virði að taka fram yfir eitthvað annað af því að það eru sko í 99,99% tilvika þá eru foreldrar þeir vilja alltaf sko það sem börnunum eru fyrir bestu. Þannig að það vilja mjög margir foreldrar og langflestir foreldrar senda börnin sín í skóla, líka stelpurnar sínar. En síðan koma alls konar þættir inn í sem eru kannski eins og jafnvel siður og hefðir en svo líka bara hreinlega fátækt eins og við ræddum alveg í tímunum þegar þau voru hjá mér í fyrra. Að fátækt eru oft bara svona rótin að svo ótrúlega mörgu ójafnrétti. Þannig að ef þú átt engan pening og fjölskyldan þarf fyrst og fremst að hugsa að afla sér bara fæðu að þá kannski bara kemur menntunin aðeins sko aftar já. Og það eitthvað svona sem að verður að skilja en svo líka fullt af alls konar hérna, hlutum sem að einmitt eins og þú sagði Stefania það eitthvað svona kannski sem að þeir hafa eða sem að aðrir hafa sem að pælir ekki og ég segi mjög oft söguna af því að hérna að í Malawi til dæmis eru hérna eiginlega allir hjúkrunarfræðingar og ljósmæður karlmenn já og þá fara allir alveg bara hapitu og það svona það svo gaman að geta svona aðeins svona hérna pota við einhverja svona staðlmyndir sem að við höfum að við erum bara eitthvað ha ljós hvað meinaru nákvæmlega kalla taka móti barni og hérna og þá það bara eitthvað svona dæmi bara einhverja tiltekna hefði sem hefur bara myndast þannig að hérna það alltaf hægt að finna líka því að sko jafnrétti heldur ekki bara svona eitt línulegt ferli skiljiði, þú veist það sem er bara eitthvað já, svo tekur þetta skrifa og svo þetta skrifa heldur, Nákvæmlega. Þú veist, eru alls konar hérna fletir á því Mér fannst hérna, ég var að lesa bókina að við ættum öll að vera feministar já. Og það hérna hún frá Afríku rithöfundurinn ég ætla ekki að reyna að bera nafnið hana fram út að ég á engan séns en mér fannst svo þessi bók hún mjög stutt og hún bara frábær og ég hlusta á hana og las hana þú veist það tekur enga stund en veist, hún er að segja frá bara svona sinni upplögun í Afríku og hún að tala það þú veist hún var rosa duglega námsmaður og rosa flott kona þú veist hún að kenna hún kennari og ásamt því að vera rithöfundur en þú þarf að segja frá því það var einhver keppni í bekknum það var eitthvað þú veist þegar hún var í skóla þegar hún var lítil það var eitthvað próf og hann sem fékk hæsta stigið á prófinu þú veist hæstu einkunnina fékk að vera þú veist yfir bekknum okay. og þú veist það var bara svona hefða þessi manneskja sem yfir bekknum átti að vera með prik og átti að skamma þá sem voru óþekkir
er náttúrulega dálítið skrítið konsept kannski. En, já, bara svona úrelt konsept kennara og kennslu. Nefnilega, en hún svo sagt fékk hæstu einkunnina og átti von á því að hún myndi fá að vera þessi manneskja yfir bekknum, þessi aðal nemandi. En hún var síðan sett til hliðar og strákurinn sem var í öðru sæti fékk að vera þessi manneskja. Okay. Og þessi strákur hafði engan áhuga á því og hún hefði svona brennandi áhuga því á þessu verkefni. En síðan þegar hún talaði við kennara sinn um þetta, hún bara, en ég var í fyrsta sæti, ég fekk 10 í einkun, ekki hann. Þá sagði hann því, en það hefur aldrei neittin verið stelpa í þessu verki. Já. Þessi það svo mikið svona, þú veist, þessar hefðir. Og fyrirmyndirnar sem að skipta okkur máli. Og það, og ég meina, þú veist, ég held þess vegna þegar að ég hérna líka, að við vorum líka hérna tala áðan, svona, hérna svona minn feminisma og feminisma, þú veist, ungu kynslaðarinn í dag, einhvern veginn, það svona finnst mér svo geggjað að í raun og veru, þú veist, að það eru svo miklu fleiri fyrirmyndir í dag fyrir ungar konur og unga drengi og það bara hérna, þú veist, að geta einhvern veginn, farað á neti og séð allt þetta eða hlusta á þátt eins og ykkar eða, þú veist, það skiptir svo miklu máli að maður sjái að það sé eitthvað svona representation, þú veist, að það sé einhver svona, maður sjái, já, hey, þú veist, ég geti, þú veist, orðið þessi kona eða þarna hefur einhver verið. Að því að þannig datt kennarnum kannski bara ekki huga að þetta væri möguleika því að það hefur aldrei verið gert áður. Nefnilega. Og við erum oft mjög föst í þessu. Þannig að allar fyrirmyndir sem við höfum skipta alveg gríðarlega miklu máli. Algjörlega, það var einmitt það sem við komum svo smá inn á hana í kynningaþættinum. Já. Það var, þú veist, bara að, þú veist, bara það að foreldrar, skilur, við byrjum bara því, bara á sískinum, svo kennurum, svo fólki sem er í, þú veist, sjónvarpinu, skilur við, fjölmyndir og þættir og fjölmyndar og hefur allt áhrif. Algjörlega, og auglýsingar, sko. Já. Ég líka hérna út af því vorum að tala það, þú veist, ég stoltur feministi, við erum allar hérna feministar. En þú veist, hún einmitt talar það í bókinu sinni að þú veist, hún, það var sagt, já, ok, þú ert feministi og þá hún bara, ha, nei, þú veist, það ljótt orð, skilur, og hún þurfti að fara að leita í bókum og skilgreiningum það hvað feministi væri. Já. Og hún hefur fundið fyrir því, þú veist, bara gegnum tíðina, þú veist, hún er alltaf þurfti að skilgreina sig aðeins meira, bara ég feministi sem hatar ekki kalla. Já, ég feministi sem hatar ekki kalla, mér skaman að setja mig varalit og verið í kjólum. Já, já. Veist, alltaf þetta, þú veist, út að við erum með svo fasta hugmynd af því hvað feministi er. Já, já. Og þú veist, ég hef upplegað sjálf, ég að fara með fyrirlastra núna í Vaffeba. Fara í hverju viku og þvist, það hafa sem mér kennar að koma upp að mér og verið bara svona, það svo gaman að fá feminista eins og þig til að tala þetta. Og ég bara svona, af hverju feminista eins og mig? Bara, æ, þú ert svona sæt ung stelpa. Já, sem skvísa. Og þú veist, og ég bara svona, takk, þú veist, takk fyrir rósi, skiluru. Já. En á sama tíma, þá þú veist, ef að væri einhver sem myndi þá ekki verið einhver sæt ung stelpa að tala já. Þetta. En ljótt gömul kona, hvað er það? Mættum það ekki. Og á sama tíma bara fær maður alltaf byrja og smá kjánarhótt lifir því hversu náttúrulega ótrúlega upptekinu erum að útliti fólks. Nefnilega. Og einhvern veginn hvernig, þú veist, ég og maður dæmir auðvitað ótrúlega mikið út frá útliti. Þannig að hérna, við erum rosa mikið alltaf að búa til staðalímyndir. Mjög svo. Og hérna, það svona skiptir, þetta skiptir máli að reyna að brjóta þær og reyna að hrista þessu upp í þeim og reyna að vera eitthvað, hæ, já, helst það að vera svona, að nei, ég er ekki svona. Bara til þess einhvern veginn að hérna, svona bara íta við þessum veruleika því að hérna, það er einhvern veginn eina leiðin bara til þess að draga upp hennar fjölbreytileika. Akkurat. Sem að skipta svo miklu máli. Líka bara þú veist, ok, ef ég er sæt ung stelpa, sem er svo óþægilega misti eins og ég vissi eitthvað svona tooting my own horn. En hérna, nei, því sem ég finnst það svo fyndi út af því að ég sé þó til oft svona kvóta á Instagram og svona, þú veist, að þú berð bara virðingu fyrir konum sem þú veist, sem þið finnst aðlandi og ekki þeim sem þið finnst ekki aðlandi, þá, þú veist, þá ertu ekki feministi, þú veist, þá ertu ekki að berðast fyrir jafnrétti. Þá ertu bara að vera góðu við manneskjuna sem að, þú veist, þið langar að vera með eða, já, sem að þér finnst eiga það skilið út af því hvernig hún lítur út. Já, er ekki hérna, respecting women is not only respecting pretty ones, eitthvað svona. Já, því sem eitthvað svona kvót. Einmitt. Og mér finnst það svo ógæslega áhugavert, ég þú veist, þetta er bara virðing við náungan sama hvernig hann lítur út, sama hvað hann er, sama, þú veist, fyrir hvað hann stendur í rauninni, ég veist það bara, þú veist, við eigum öll okkar réttindi, sama hvernig við erum. Akkurat. Þú veist, hvernig finnst þér að vera einhvern veginn
feministi heimahöður? Sko, mér finnst ég held kannski að vinna þetta bara, þetta líka eitthvað svona, eitthvað ferli, sko. Ég man alveg til dæmis að ég í uppeldisfræðinni, þegar ég var bara í háskólanum á fyrsta árinu, að þá tók ég kynjafræði sem val og ég man að það opnuðist ótrúlega mikil augum mín þar og ég fekk alveg svona, þú veist, bara já, býttu nú með, ok, ég trú ekki að hef ekki verið búin að læra þetta og ég trú ekki að hef ekki vita þetta og ég var alveg dálítið reið í dálítið tíma og hérna, bara svona út í samfélagið og bara út í bara, ég fekk alveg svona hérna, ég tók alveg tímabil þar sem ég var svona bara, ég bara vildi hefði vita þetta fyrr og akkur var ekki múin að segja mér þetta og þannig ég tengi líka rosa mikið við þegar að til dæmis ég var að hlusta á fyrsta þáttin ykkar kynningaþáttið þar sem þið voru svolítið svona bara, hvað með þessa kennara og þetta menntakerfi og þetta samfélag og eitthvað að hérna, það er rosa góð, það er rosa gott að eiga það moment, þú veist, og síðan einhvern veginn bara heldur maður auðvitað bara áfram og ég hélt bara áfram að vinna með bara alls konar hluti í tengslum við bæði kannski, þú veist, kynja jafnbretti og líka bara jafnbretti hérna, bara því við fórum inn á aðgengismál, ég og systur, fatlaða systur sem í hjólastól, þetta oft svona, þú veist, ég hugsa oft aðgengismál líka af því að, hérna, af því þau snerta mig svona bara sem konu og sem fjölskyldina mína. En hérna, en síðan, þú veist, síðan einhvern veginn, þú veist, maður í sambandi og ég man alveg þegar ég var í hérna kynjafræðina, þá var Lárus alveg svona maður minn, hann var svona, úff, bara Eva, þú veist, þú verður að hætta að vera svona reið, sko, þetta bara, við erum einhvern veginn að komast yfir þetta, af því að, þú veist, maður tekur þetta bara allt með sér líka heim og allt, maður er einhvern veginn, en svo er þetta bara samræða og maður á, ég bara, þú veist, sem bara er í, á frábæra fjölskyldi þar sem ég get átt þessa samræður bara, hérna, jafnbreytti og jafnbreytti í heiminum og bara hérna, hvernig við getum verið að reyna að gera heiminn betri. Þannig að ég held að svona mini kosmosi sem fjölskyldan, þú veist manns, að hún þetta bara... Litla samfélagi. Já, þú veist, maður bara alltaf í ykkur svona virku samtali við, þú veist, hérna, nærsamfélagi og svo stærri málefni og ég ótrúlega heppin að eiga bæði, þú veist, bara foreldra og vini og hérna, mann og litla sko 8 ára sem tekur alveg þátt í svona samræðum líka með mér og ég held að hérna, það skiptir alltaf miklu máli að nota þann vettvang líka til þess að halda áfram að vinna með þessi málefni og bara eigi sér samræðu og hugsa. En hvernig fannst þér, þú veist, eins og með hann, hann var ekki í kynjafræði, er það? Nei. Hvernig fannst þér, þú veist? Maður minn. Já. Sko hann er samt mjög þenkjandi gaur. Hann kemur úr svona félagsvísindu líka sko. Hann er með master, hann er búin að taka mikið stjórnmálafræði og hérna með master í alþjóðasamskipti þannig að hann pælir líka svolítið mikið svona í þú veist svona alþjóðlegri stefnumótun og svona. Svo er hann íþróttakennari þannig að hann er líka kennari. Okay. Og þú veist hefur einhvern veginn þann þú veist þá pælingu líka. Það þið náðu að tengja. Þannig við náum alveg mjög vel saman. Nei, alls ekki. Við náum bara mjög vel saman og hérna og margt sem að bara hann kennir mér líka sko. Já. Og hann las hérna daginn hérna bókina Kona í hvarfpunkti, veit ekki hvort þið eru búin að lesa hana eftir egypsku hérna, alveg stórkostleg, ég bara mæli með henni allan daginn og hann svona lokaði bókina þegar hann búin að lesa hana og sagði bara þessa bók þurfa allir kallmenn að lesa. Veist, þetta er bara, þetta er súper, súper feminist verk sem er skrifað sko 1900 og þú veist 70 eða 80 eða eitthvað, ég man ekki alveg nákvæmlega hvenar og skrifað af konu sem að er, þú veist, kemur úr bara hérna frá Egyptalandi og kemur úr einmitt miklu í raun og veru kúara umhverfi heldur en við getum einhvern veginn gert okkur í hugarlönd sko. Okay. Mögnubók. Okay. Og þú veist, eins og varst að segja skilja, hann er ekki búin að læra kynjafræði og þú þarft ekki að vera búin að læra kynjafræði til þess að vera opin fyrir hlutunum. Nei, algjörlega ekki. Ég er bara svona spá, þú veist, hvort að sé af því þú var svo reið. Já, á þessu tíma. Reiði samfélag og pyrruði að þetta væri að gerast og að þú hafa einhvern veginn fatta þetta þarna kannski. Ég fatta þetta algjörlega þannig að fyrsta blaðagrein sem skrifaði þessu hérna titillina honum voru Eru konur til sölu? Alveg brjáli, það var verkefni hérna tímanu hjá mér. En þú veist það líka bara, hérna, svo finnum maður því farveg, þú veist, og bara... Og ef maður heppin, bara eins og ég maka sem maður getur átt í samskiptum með akkurat. Þetta, þá er þetta bara, hérna, er þetta dialógur, þú veist. Og... Mér finnst ekkert slæmt við það að vera reið.
Nei, alls ekki. Það er alltaf, þú veist, það er alltaf verið eitthvað svona finnst mér svona reið séma feminist að hætta að vera svona reið, þú veist, ekki vera, þú veist. Já, það eins og með Greta Thunberg bara. Já, þú veist, maður þarf. Svona að vera svona hamingi saman krakki. Hætta að vera svona reið við allt og hætta að vera svona eitthvað þung. En máli að maður þarf svolítið að vera það. Ég held maður þurfi alveg þetta moment og mér fannst þetta var bara svona hérna, mjög mikilvæg þáttur í því fyrir mig hvernig en að bara upplifa og þú veist, pínlítið svona eins og það hefði einhverjum svona huli verið svift af og ég sá heiminn í svolítið nýju ljósi og hérna og það bara mjög mikilvægt. Að upplifa það einhvern veginn. Akkurat. Þess vegna svo mikilvægt að allir fái þessa kennslu svo allir fái þessa upplifun að átta sig á hver staðan í rauninni er. Já, ég held að ég bara svona þegar varst að segja að þú fórst í kynjafræði háskóla ég fór í hérna háskóla unga fólksins og ég fór í kynjafræði. Já. Og ég einhvern veginn var alltaf svona pínu svona eitthvað ypa gogg eitthvað og ég fekk svolítið það svona viðmót svona eitthvað neins og hvað þú að eitthvað Vilju bara dekk og ég var alltaf rosa, ég hafði rosalega mikla skoðan þessa krakki og rosalega svona vildi tjá þær eins og ég kannski núna heita ekki en hérna en þú veist, já, ég bara svona áhugavert ef ég hefði ekki fengi þessa svona sýn hvar ég væri í dag hvort ég væri að gera þetta í dag Svo er líka bara þetta með samræðina ég svo ótrúlega mikla trú að því og það er eitthvað svona kannski sem að líka skilgreini með einhver leiti að ég svo mikla trú að því að samræðin hvar sem hún gerist, þú veist, hún getur bara gerst hvar sem hún getur gerst innan skóla í ákveðnum fögum, þú veist, milli hérna bara þú veist einhvern veginn bara milli okkar eins og við erum að gera núna eða bara þegar við hittumst einhver staðar eða eitthvað hún skiptir svo miklu máli að við einhvern veginn opnum fyrir svona lýðræðislega samræði þar sem að við erum bara að hlusta á hvert annað. Ég fann rosa mikið fyrir því bara þegar ég var að alast upp og þú veist þótt ég muni nokkert eftir öllu en þú veist ég elst upp ein með mömmu minni og hérna þú veist og hún tók bara þegar ég var lítil, þegar ég var í grunnskóla, þá lásum við alltaf hérna mín mörk bókina og þá var hún að útskýra fyrir mér skiliru, bara hún talaði ótrúlega mikið það því að hún bara ól mig upp sem rosalega sterka konu í rauninni því hún var alltaf að tala það sem að þú veist, fólk mætti ekki gera við mig og það sem ég mætti ekki gera við fólk skiliru, þú veist, að virða hvort annað og mér svo mikilvægt að foreldrar taki þetta samtal með börnunum sínum Algjörlega. Já, og ég nefnilega heyrt að ég var að tala þetta daginn hérna, og þá fekk ég svona þetta, það bara svo óþægilegt. Já. Og það það sem mörgum kennari finnst. Já. Nefnilega. Ég meina ástæðan fyrir því að mjög margir kennarar svona stíga ekki inn í þetta að hérna ræða alltaf bara með málefni líðandi stundar og hérna taka einhver svona ágreiningsefni með nefndu sínum. Eru, og ef maður spyr kennara og ég hef gert rannsóknir á þessu og þú veist við höfum spurt okkur af hverju hvað það, þú veist, að því að nemendur kalla eftir þessu. Nemendur í öllum rannsóknum, alltaf þegar ég tala við nemendur, þá segja ég vildi að kennara myndi tala meira það sem gerast í samfélaginu, ég vildi að myndi stíga oftar inn í einhvern veginn, þú veist, að það einhver ágreiningsefni og hérna, og taka upp á yfirborðið og ræða málin. Og svona fara kannski stundum út fyrir alveg nákvæmlega sko bókina eða blaðsíðuna eða hvað við erum að gera í tímanum. Þetta er það sem við erum bara að læra, ekkert annað. Hætt að spyrja. Akkurat og ég meina þetta er, og það er bara hérna því að segja spyrja, ég held svolítið upp á Paulo Freire og hann er brasilískur eða var brasilískur svona menntaði heimspekingur og hérna og skrifaði bækur sem heita til dæmis Pedagogy of the Oppressed þar sem að tala mjög mikið svona einmitt jaðarsetta hópa og hvernig við getum notað menntun til að draga fram í raun og veru sýn þeirra sem að fá ekki venjulega að tjá sig lífið og tilveruna og sem að fá ekki þið vitið þessa rödd sem að þið hafið þú veist hérna þú veist þið hafið ótrúlega vettvang hérna ótrúlega mikið þú veist mikil tækifæri til að hafa áhrif en svo eru allir hinir sem að eru ekki þessari stöðu og hérna mæli með því að þið skoðið Paulo Freire en hann hérna er með svo falli kvota sem hann segir sko að hann hugsi í raun og veru sem sagt education sem sko eða pedagogy sem er raun og veru bara uppeldi og maður getur yfirfært það að það er ekki að vera innan skóla það getur bara verið þú veist til dæmis í fjölskyldunum hans eða bara hvar sem er hann segir sko it should be pedagogy of questioning not the pedagogy of answers. Já. Og þannig horfi ég svolítið á í raun og veru kannski
mig sem kennara að ég á búti spurningar eða taka á móti spurningar, þú veist ég á einhvern veginn bara að vera með þúst mitt hlutverk að skapa rými þar sem hægt að spyrja spurninga. Akkurat. Þar sem hægt að efast og þar sem hægt að einhvern veginn að gagnrýna hugsun. Algjörlega. Akkurat. Þar sem hægt að segja bara er það bíddu okay. Ég akkurat það var það sem ég lærði rosalega mikið heima hjá mér einmitt af því að hérna bróðir minn kennari einmitt eins og sagði hann allavega hann kennari og hérna og hann var alltaf rosa mikið svona ef ég sagði eitthvað ja þetta svona þá sagði hann það samt? Já. Og ég alveg, já, af hverju? Og ég alveg, og þurfti eitthvað bara? Að útskýra, já. Og ég heyrði það, hvar? Þetta ekki. Frá hverju? Já, hver var að tala við það? Þannig að, hérna, ég minnst bara, það skiptir svo miklu máli að vera með gagnrýna hugsun. Ég get ekki sagt þetta nóg oft. Gagnrýna hugsun, spyrja gagnrýna spurninga og taka við þeim og pæla því sjálf. Maður þarf ekki alltaf að hafa svörin. Og algjörlega alls ekki og hérna, ferlið oft skiptir líka bara meira máli heldur en alveg nákvæmlega útkoman sko, eða svarið eða hérna, endapunkturinn. Og menntun sérstaklega, ég meina við erum alltaf eitthvað svona mennta fyrir framtíðina og ég búin að fara að tala halda fyrirlestra núna svona hérna aðeins það sem að ég verið beðin að tala sko hvernig hérna hvernig kennum við fyrir framtíðina eða hvernig menntum við fyrir framtíðina eða hvernig og ég segi alltaf bara ég hef ekki hugmynd ég veit ekki hvernig framtíð lítur út ég veit það ekkert meira í dag heldur en bara fyrir þú veist við vissum það ekkert, við vissum ekkert fyrir 50 árum að þetta í framtíðin okkar Nókvæmlega. Eða fyrir 100 árum og það ekki hægt að við aldrei geta þú veist ímynda okkur það Nei. Þannig að menntun fyrir framtíðina bara menntun í gagnrýni hugsun og bara menntun í að einmitt bara hérna svona gera hugsa okkur hvernig get ég bara sem einstaklingur og sem partur á samfélagi bara gert hérna heiminn aðeins betri. Akkurat. Einmitt, ég held að sé líka svo mikilvægt að vera bara forvitin. Akkurat. Þess hvar væru við að við hefðum ekki spurt spurninga. Að klálega. Þess þá varum við kannski ekki með rafmagn, þá varum við ekki með bara þú veist allt þessi grundvallar efni þú veist, við þurfum að vera forvitin, við þurfum að spyrja spurninga við þurfum að ögra og okkur þarf líka, það þarf líka að vera í lagi að mistakast algjörlega það líka eitthvað svona sem að kannski við erum oft svo hrædd við að okkur mistakist og þá séum við einhvern veginn bara og sérstaklega svona í dag við erum, það er allt svolítið fallegt og fullkomið já, í dag, þú veist, ímyndirnar okkar eru svo mikilvægar að við erum alltaf svolítið svona fallegt og fullkomin vera það ekki, þannig að ég held að líka eitt af því sem að menntun á að vera að kenna unga fólki bara, ok, þú veist, það bara algjörlega allt í lagi að reyna eitthvað, mistakast, klúra því, byrja aftur, hugsa upp á nýtt, fara aðra leið. En þess vegna finnst mér einmitt eins og með allir þessi próf og allt þetta sem er að fara bara frá því maður var sko sjö ára eða eitthvað. Þú veist, maður er alltaf, og maður fær slæma einkun og þá fær maður refsingu, eða skilur við. Og þú veist, ef þið gengur vel, þá ertu nafnið eitt, sko, töfluna eða eitthvað skilur við. Þannig að mér finnst svona, þegar maður í grunnskóla, þegar að vera að kenna manni grunninn, þá finnst mér svo rosalega slæmt, ég ætla að segja það, að það sé alltaf verið að gefa manni tækifæri til að mistakast og svo bara svona skam. Já, svo kemur ekkert eftir. Nei. Það er ekkert svona ok, prófa það aftur. Við skulum prófa, þú veist, lærðu betur, ég skal hjálpa þér. Eigum að reyna þetta aftur í næstu viku. Skilur, og það er, ég er algjörlega sammála, en ég held einmitt að þetta sé að breytast. Við erum að fá inn eitthvað sem eins og til dæmis leiðisagnarmat og við erum að, mér finnst allavega svona mennta sko, umræðan sem ég heyri á meðal kennara, hún er algjörlega í þessa átt, sko, að við þurfum einhvern veginn að hugsa skólakerfi þannig að þetta geti verið meira eins og einhvers konar svona leiðisögn þar sem að þú hefur tækifæri til þess að skoða og meta og og hérna okay, og en svo erum við samt sem áður þú veist og nú ætli ég ekki að fara að tala um menntapólitík við ykkur en hérna þú veist það var bara slökkvallir en hérna en þú veist þetta við erum náttúrulega það alltaf að takast á einhverja svona ákveðna stefnur þú veist eins og til dæmis bara að við erum vinnum líka innan kerfis sem að lítur ótrúlega mikið upp til svona alþjóðlegra hérna viðmiða eins og PISA til dæmis það sem bara alveg ok þú veist, þú veist það sem tali hvert einasta stig og við erum alltaf í keppni og við erum að hérna, hafa ótrúlega mikla áhyggjur af samkeppnishæfi í þú veist, menntakerfis Íslands við aðra þjóðir og, og, þetta er, og það svolítið svona kannski sko, ítir í eina áttina þú veist, ítir okkur í einhverja tiltekna átt það sem við erum alltaf að reyna að keppast og mæla og skrifa nöfnin og raða okkur í einhverja röð og svona og svo
á móti kemur höfum við líka alveg menntastefnu sem að fjallar þú veist, þessi leiðsagnamatið og reyna að vera hérna símatið og grunnþættin okkar í menntuninni sem eru sko algjörlega stórkostlegt tæki til þess að skapa einmitt svona samvinnu og samtal á milli, þessar grunnþættir sem eru líðræði, mannréttindi, jafnrétti, læsi, sköpun, vellíðan eða heilsa og vellíðan nemanda. Og við höfum að sér tæki, sko. Þannig að þetta alltaf svolítið svona sem kennir alltaf upplíf ég það að þú veist, við erum, og kerfi sjálft, við erum alltaf einhvern veginn svona ok, á ég að fylgja þessum og passa að allir fóðu 10 samarðuprófunum eða á ég að fylgja þessum, þú veist, Já. Það sem ég reyni að búa til eitthvað svona meira flæði og opi umhverfi. En það ekki hægt að setja það inn í, þú veist, hitt módelið. Algjörlega. Akkurat. Þannig það tókstur þetta. Já, það veldi maður líka fyrir sér, sko, á að vera einn heila bakvið, sem sagt, allt kerfið á að vera einn heili á bakvið hvern skóla á að vera hver heili fyrir sig já. Eða hvað sko því að ég hef pælt í því mikið sko svona þessi hvað heitir þetta svona þreyta svona hérna hvað heitir þetta svona skólaleið eitthvað þreyta eitthvað skólaleið eitthvað já eitthvað svoleiðis þú veist að fólk fái af því að þegar maður lítill, þá maður svo spenntur fyrir að læra eitthvað nýtt. Þegar maður hérna, þegar maður ungur og þegar maður að læra bara að tala, maður að læra að labba, þá maður ekkert eitthvað svona, maður stendur upp og ætlar að læra að labba og svo dettur maður. Og þá maður ekki bara, ok, ég ömurleg, ég ætla ekki að gera neitt meira. Nei. Þá stendur maður upp aftur og reynir aftur. Og það allir bara, ok, þú veist, hérna ég skal hjálpa þér, gangi vel, þú veist, ok, reynum aftur, allt er lagi að detta, pröfum að gera þetta svona, skilur við. Mér finnst svona, mér finnst það vantar svo mikið ekki það að vera eitthvað, ó, lilla baby, eitthvað svona. Nei, við alltaf, en þú veist, að hjálpa fólki, sama hvar og sama hvenar ekki, þú veist, ef við gengur illa þá ertu rekin úr vinnunni þá hjálpum við þér þá erum við saman í því að hjálpa þér að komast á fætur og við erum að reyna það vanta í samfélagi sem ekki sérstaklega bara ef maður byrjar hana í bara leikskóla Já. Svo fer maður í grunnskóla og maður kemur úr leikskóla þá má gera allt og maður fer út í frímínútur og svo kemur maður í grunnskóla Já. Og þá bara þú átt að sitja við þetta borð Já. Þú átt að kaupa þessi tæki þú mátt ekki fara þangað þú þarft að spyrja þegar þú þarft að pissa Já. Æskilurðu Það samt því að mamma mín að kenna fyrsta bekk og þú veist þetta náttúrulega þar komu ógeðslega mikið af flottu nýjungum og hugsun í kringum námið því sem að við vorum í grunnskóla þannig að þetta komið á miklu betri vega finnst mér sem betur fer og bara ég ætla bara að hrósa taka tækifæri til að hrósa öllum þeim sem að hafa komið að þessari þróun. Já, og það náttúrulega ótrúlega mikið alveg frábær hlutum að gerast bara út um allt sko í alls bara í skólum í sveitarfélögum í þú veist bara hérna Og það ótrúlega mörg svona verkefni í gangi í dag einmitt. Þú veist, miklu meira heldur en bara þegar ég var í skóla eða þegar þið voru í skóla. Það eru alls konar svona samvinnuverkefni, Evrópuþjóðaverkefni. Þú veist, það eru alls konar tækifæri fyrir skóla til að vera að gera alveg ótrúlega flottar hluti í dag. Og ég held sig rosalega margir að gera geggja hluti. En svo bara, þú veist, svo þetta auðvitað líka alltaf svolítið svona staðbundið. Og það svolítið fyndið að ég varst að segja svona hérna, þetta að fara úr leikskóla yfir í hérna grunnskóla að þá svona einhvern veginn hætti maður að leika sér þegar að hérna við fluttum heim frá Malaví þá var Hera 5 ára og þá var hún búin að vera í raun og veru sérst, í leikskóla en samt í svona mjög svona skóla miðið leikskóla þannig að þegar hún var 4 ára þá var hún algjörlega fluglæs á ensku og bara byrja að reikna fullt og svona því það var mjög mikil svona akademisk kennsla inn í leikskólanum og mikill rammi og bara hentaði henni mjög fínt og hún var bara hérna og þetta var líka Montessori leikskóli þannig að þú veist það voru engin María Montessori sérst svona ein stefna svona leikskóli stefna eða skólastefna og hérna þannig að þú veist það voru öll hérna mikið svona út í náttúrunni og öll leikföngin voru úr hérna tré og hérna svona alls konar svona pælingar sko Já. Og svo þegar hún kom hérna heim í skandinaviska leikskólan hér, bara í íslenska leikskólan, að þá átti hún ekki til orð, sko, því að hún kom bara heim og sagði, mamma, ég segi þær það að við megum sko bara leika í póni all
allan daginn og var bara eitthvað bara hvað að gerast sko. Þannig að hérna en það sem að við lærðum mitt og mínum mér fannst að einhverju leiti það ótrúlega mikilvægur þessi frjálsi leikur og svona en það líka það sem að við svona líka lærðum einhvern veginn að það voru gerða samt líka mjög áhugaverða kröfur á hana bara miklu meira heldur en kannski gert við krakka hérna á Íslandi. Já, þú menar það úti. Já, já, í þessum skóla sem hún var í úti og ég heldur þess að þetta bundið við bara mismyndi mitt skóla og stefnir og svona. Kukilega. Og kannski bara, þú veist, hver staðan þú veist, að þið þurfa að hætta snemma í skóla já, í Afríku, já, þú veist, já, til þess að algjörlega. Bara sapna fyrir þá allan að kunna þið að lesa og regna. Já, akkurat. Akkurat. Já, ég reyndar held að heilt yfir að því að Hera var í alveg svona, hún var ekki, það var ekki, sko, það var ekki bara útlendingar, það var alveg blandað skóli, já. En hún var samt í klárlega í betri skóla heldur en já. 80% af þjóðinni. Kemst í sko, því að við byggum í höfuborginni og 80% af allir þjóðinar, 20 rúmlega miljónir sem búa í Malawi og landið jafnstórt á Ísland, þannig að þið getið ímyndað ykkur en það myndi planta 20 miljónum hérna á Ísland. Ég náum ekki eins og nýjum miljónina sko. Það getið bara ímyndað ykkur hvað þið svona þjætt manninn sko. En hérna, já, þannig að þú veist, það er auðvitað allt öðruvísi kannski menntakerfið, en það svona fyrir alveg 80% af þjóðinni en það sem þetta fekk mig til að hugsa var í raun og verið einmitt kannski þessi pæling ok, þú veist viljum við að einmitt að sé alveg læra eða getum við fært það inn á eitthvað svona form þar sem það einmitt spennandi akkurat það sem einmitt. Ég var að hugsa og það sem að maður að þú veist hérna, þannig að það sé ekki bara ok, þið bara megi leik ykkur endalaust eða þú veist þannig að það sé einhvern veginn og það er líka trikki, mér fannst eins og þegar við vorum í kursinum okkar líra á mannréttindi, að þá fannst mér í raun að vera kannski stærsta verkefnið var að gefa nógu mikið frelsi til þess að allir geti hugsað okkur bara hvað vil ég gera, en samt að einhvern veginn segja, heyrðu, þú verður að gera eitthvað, já, þú veist, þú verður einhvern veginn að hérna, þú veist, finna leiðir til að gera eitthvað og drífa það áfram. Akkurat. Að ég vildi ekki segja, heyrðu Stefanía, að þú ferð núna út og skrifar mótmælaspjald og ferð mér á torg og hérna, Ástlur, þú gerir hérna. Akkurat. Veist, ég vildi ekki búa til þetta, en ég vildi skapa vettvang þar sem að þið hefði frelsi til að gera þetta. Mm-hmm. En samt einhvern veginn að ég geti ítt undir eða við getum saman einhvern veginn komist, þú veist, búið til eitthvað svona hérna mojo það sem að okkur myndi langa til að gera þetta. Já, ég fann það líka rosalega mikið, bæði hjá þér og hérna það kom nýr íslensku kennari á seinasta árinu mínu sem myndi Kolbrún, mm-hmm. sem ég dýrka og dái mm-hmm. og hérna og hún bæði sko í tíma hjá þér og henni, því voru svona tiltölulega nýjar mm-hmm. og ég fann svo mikið bara þetta sko svona frelsi eða sko af því að hún var rosalega mikið að vinna með sko já við erum að læra þetta saman. Já algjörlega. Ekki bara ég að kenna ykkur mm-hmm. og því ég að gera þetta svona. Mm-hmm. Og það var líka það sem ég fann hjá þér var að mm-hmm. sko þú varst ekki svona að skipa fyrir og meira svona þetta eru verkefni sem við höfum. Mm-hmm. Við getum þú veist gert allskyns mm-hmm. og hérna bara leiðsögn. Í rauninni já. Í staðinn fyrir eitthvað svona og bara svona lýðræðislegri kennsla. Já. Það er já. Ekki eign á nemendum. Nei. Þú veist og akkurat. Uppskrift, mm-hmm. það er bara að þú getur gert þetta svona og þá fer bara mikil ábyrgð á nemandan mm-hmm. sem gott því að þú veist, þú átt ekki að fara í gegnum skóla með bara uppskriftin á því hvernig þú átt að gera, þú átt að finna þína leið. Einmitt, og þú vilt gera vel ef eins og, ég hugsa þetta einmitt mjög oft, eins og að því við heldum svona ráðstefnu mm-hmm. í tímanu hjá þér og þú vilt gera hlutina vel af því að þetta er ekki bara fyrir kennaran Nei, eitthvað. Akkurat. Þú veist, þú ert ekki bara að vinna alla vinnuna en að bara svo að kennarinn sjá þetta, lesa þetta yfir og gefur einhvern. Mm-hmm. Heldur er þetta, þú veist, það er eitthvað að hugsa nú bak við þetta mm-hmm. og þú verður að sýna þetta. Mm-hmm. Skilur við ekki? Jú, ég held að þetta sé alveg svona bara, þú veist, stærsta verkefni að það er einhvern veginn að mótivera og búa til vettvang þar sem við erum að læra saman. Og bara, þú veist, ég bara get ekki einmitt ítrekað að nógu mikið það sem að fer fram einhver samræða. Það sem að hérna, ég læri af nemendum mínum og nemendurnir, þú veist, læra eitthvað af minnisögu og minnireynslu. En þú veist, það eru allir þarna inni og þekking, ég held að þetta kannski er þetta líka bara einhvern veginn hvernig þú hugsar þekkingu. Af því að sko, þekking fyrir mér ekki endilega að lesa eitthvað úr bók. Heldur er það að lesa bókina
og komum svo til þín og segir, heyrðu, veistu hvað ég var að lesa? Já. Og þú segir, heyrðu, oh my god, ég var að lesa hérna þessa bók eða ég heyrði þetta eða þessi sagði mér þetta eða ég bara lent í þessu eða eitthvað. Og við tölum saman það Akkurat. Og það verður þekkingin. Einmitt. Og það verður merkingabært. Mm-hmm. Af því að hérna, þá erum við farnar að skapa eitthvað sem að skipti máli og við erum farnar að hugsa eitthvað og sama með þetta með ágreinings sko, efnin. Ég held að hérna, ég auðvitað bý líka útrúlega vel að því að bara í mínu doktorsnámi er ég að vinna með fólki og hefur útrúlega heppin að vinna með bara frábæru fræðafólki sem að er einmitt mjög mikið á þessari línu. Leiðbeinendinni mínu tveir, ég með tvær konur sem leiðbeinendur og þær eru báðar miklu feministar og jafnbreyttsinnar og hafa mikið skrifað um einmitt félagslegt réttlæti og hérna og eru önnur er í Bretlandi og hérna hinir hérna íslensk og heitir Berglind Rós og var einmitt í menntaskólanum á Akureyri líka. Okay. og hérna, en hérna og síðan er ég með hef ég líka unnið með hérna konu sem heitir Sigrún Albendóttir og hún skrifar rosa mikið borgaravitund og samskipti og félags- og tilfinningaþroska nemenda og hvað skiptir miklu máli að vera að hugsa það í menntakerfinu. Yeah. Þú veist hvað við þurfum einhvern veginn mikið að vera þú veist, líka meðvituð það bara að okkur líði vel og að við séum að sína virðingu og umhyggju. Akkurat. Fyrir fólki, að því að þú veist, stundum er mesta kennslan, stundum er mesti galdurinn, ekki fólkin í því hvað ég segi, heldur kannski Nei. Bara þegar ég segi svona, hæ, hvernig líður alltaf? Einmitt. Og þetta kannski bara það sem að breytir öllum deginum. Algjörlega, Einmitt. Bæði hvernig kennarar haga sér Já. Og líka sko, mér finnst svo ótrúlega mikilvægt að það er ekki kennt þetta sko eins og ég var eins og að læra fyrir próf og einmitt bróður minn segir eitthvað svona við mig hérna ég vilt ekki þú veist það sem ég myndi gera ég myndi borða hollamat þú veist snarlaði á hnetum farði út ekki vera bara inn í allan dag mm-hmm. og bara dreina heilaði mm-hmm. skilurðu og þú veist vertu heilbrigð skilurðu mm-hmm. ekki bara læra fyrir eitthvað lokapróf og vera bara sitja bara og borða bara nammi mm-hmm. eitthvað og mm-hmm. horfi ekki á sólina skilurðu mm-hmm. og eitthvað svona Ég samt hérna að ég þarf að fara í vinnuna. Já, einmitt. Ég þarf hann nú mikið. Akkurat. Erum við bara endarast að tala? Við erum bara endarast að tala. Vá, ok. Hérna, hvað hefur eitthvað lokaorð? Eitthvað svona... Nei, ég ætla ekki að lokaorð. Ég ætla bara, þú veist, hérna, þetta er ekki svona endir. Nei, akkurat. Við erum bara að haldi samtala áfram. Ég myndi segja bara, þú veist, hérna... bara áfram þið og ég ótrúlega þakklátt fyrir það og ég var að segja það áðan ég svo glöð þegar að kemur þú veist, ný kynnslóð og önnur kynnslóð, ég velt hann að vera ótrúlega svona jákvað fyrir mína eigin kynnslóð og ég er alltaf verið svona rosa lengi bara já, mín kynnslóð er að fara að gera þetta, við erum að fara að breyta þessu einhvern veginn veist, og bara hérna, verið mjög svona alveg svona ofurjákvað, sko og svo einhverju tímapunkti, þá svona fattaði ég svona, já, nei, þau eru miklu betri veist, þannig að ég hérna og mér er það góð tilfinning það er svona tilfinningin bara ok, yes, það er, þú veist, það er ungt fólk sem er að koma upp sem er ótrúlega hérna, vók, þú veist, er bara ekki að meðvitað hvað er að gerast og er til í að taka þetta samtal og hérna, ég bara, þú veist til hamingi með þetta og takk fyrir að leifa mér að koma og vera partur af þessu Takk æðislega, hrifa Takk fyrir að koma Svo gaman að tala við Sem við leiðis